Monsieur le narrateur, présentez-moi là, hein. Présentez-moi là. Chut. Allons, mon ami, mon grand ami Clo-Clo. Est-ce ainsi que l'on se présente aux tout petits de ce monde? Bien, c'est que... Chut. Allons, Clo-Clo, allons. Vite, regagnez gentiment et sans bruit votre maison. Ah non, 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 là, vous voulez dire ma maisonnette. Allez, allez. Oui, bon, bah alors, ça, c'est ça, c'est ça, c'est ça, à tout de suite. À tout de suite, hein. Alors, mes tout petits, vous l'avez reconnu? Hein? Mais oui, c'est lui, Clo-Clo. Ne soyez pas trop surpris si notre brave Clo-Clo a fait tout ce bruit. Il avait tellement hâte de vous rencontrer à nouveau. Il vous aime tellement. Et c'est pour vous qu'il est sorti encore une fois de ses rêves. Pour vous tout seul, les petits de ce monde. Allons, venez. Venez, Clo-Clo vous attend. Allez, venez, venez. Ah, ça c'est très bizarre, ça. Je suis complètement perdu. Je ne retrouve plus ma maisonnette. Et me voilà juché sur ce bout de petit nuage tout bleu entre ciel et terre, là. Mais j'ai pourtant pris le bon chemin. Attendez que je récapitule. J'ai enjambé les 7 étoiles de maman petit ours. Ensuite, j'ai fait mon virage à gauche, à la lune, et j'ai atterri sur... Mais voyons, où ai-je la tête? Mais j'atterris ici. Mais voilà, plus de maisonnette. Oh, ça me déçoit profondément. J'avais promis à mon petit chaton, qui passe l'hiver dans ma maisonnette, de lui chanter une belle chanson ce soir, avant de s'endormir. Ah, c'était une belle chanson, ça, sur le Père Noël. Attendez, ding dong ding. Ah, c'était beau, ça. C'est la carriole de... Ah, c'était une splendeur. Il fait des cabrioles, dit ton pipon. Ah, mais il faut que je vous la chante. Ding-dong, ding-dong, c'est la carriole. Ding-dong, ding-dong, qui fait des cabrioles. Que conduit un homme blanc? Il sait dire si gentiment. Venez mes enfants, il y a si longtemps que j'attends. Venez mes enfants, je vous offre du bon temps. Je n'ai pas oublié, dans mon déménagement, de vous apporter des sacs de neige tout blancs. J'ai aussi pensé de vous ramener Monsieur le Père Soleil qui n'avait pas sommeil. Ding-dong, ding-dong, c'est la carriole. Ding-dong, ding-dong, qui fait des cabrioles. Que conduit un homme blanc? Tu sais dire si gentiment. Venez mes enfants, il y a si longtemps que j'attends. Venez mes enfants, je vous offre du bon temps. J'ai dans mon traîneau des tapis tout blancs qui viennent de là-haut pour les petits-enfants. Avec le dimanche, pour ne pas s'ennuyer, sur une neige blanche, ils puissent s'amuser. Ding-dong, ding-dong, c'est la carriole. Ding-dong, ding-dong, qui fait des cabrioles. Ding-dong, ding-dong, c'est la carriole. Ding-dong, ding-dong, qui fait des cabrioles. Ah, ça, je dois dire, c'était une très belle chanson. Ah, ça, c'est... Mais qu'est-ce que c'est que ça? Non, Bubule. Mais c'est le Père Noël qui passe au-dessus de mon nuage. Où ça, par exemple? Où, dans son grand traîneau tout rouge, avec de belles reines blanches et des sacs. Oh, ma parole, je n'ai jamais tant vu de sacs de ma vie. Oh, je présume que ces petits sacs sont remplis de jouets, sans doute. Oh là là, mais qu'est-ce qui se passe? Des sacs de jouets viennent glisser hors du traîneau. Hé, Père Noël, trop tard, le sac, attention, le voici. Non, Bubule. Oh, ça, par exemple. Oh, je suis anxieux de découvrir ce que... Tiens, il y a quelque chose d'écrit, là. Voyons, lisons. En cas de perte, remettre le contenu de ce sac aux petits de ce monde. brave Père Noël, voilà un homme charmant, aimable, généreux, bienfaisant, là. Espérons que les petits ont pris de bonnes résolutions pour l'année qui vient. Car ainsi, ils pourront se mériter tous ces cadeaux. Autour de l'arbre de Noël sont réunis tous les enfants. Chacun tire sur la ficelle de son cadeau du jour de l'an. Mais il y a une condition pour qu'on en prenne possession, c'est dire sa résolution devant toute la famille en rond. Alors le petit Michel se prépare à faire son vœu,
et sur un ton solennel, il dit en fermant les yeux: moi, je demande au Père éternel, de me donner un ourson tout blanc. Et en retour, je promets au ciel de m'appliquer à aider maman. Autour de l'arbre de Noël sont réunis tous les enfants. Chaque tire sur la ficelle de son cadeau du jour de l'an. Mais il y a une condition pour qu'on en prenne possession, c'est de dire sa résolution devant toute la famille en rond. Alors Marie s'est levée, tout comme son frère Michel, et elle a déclaré en robe de dentelle: moi, je demande au Père éternel de me donner une poupée parlante. Et en retour, je promets au ciel de ne plus battre le chien de ma tante. Autour de l'arbre de Noël sont réunis tous les enfants. Chacun tire sur la ficelle de son cadeau du jour de l'an. Mais il y a une condition pour qu'on en prenne possession, c'est de dire sa résolution devant toute la famille en rond. Alors bébé dans un coin poussa un très gros soupir. Ayant serré ses deux petits poings, il ne sut que sourire. Mais dans le ciel, ce fut grand festin. Car ce jour-là, tous les chérubins étaient ravis de contemplation devant l'enfant. Quelle résolution! Chut! Il s'est endormi. Bon, alors maintenant, voyons voir le contenu de ce sac. Hein, qu'est-ce que c'est que ça? Oh, le mignon petit coucou que voilà! Oui, oui, bien sûr, voilà qui est très délicat de ta part de me saluer comme ça, là! En plein ciel! Mais rassure-toi, nous n'allons pas moisir ici, sur ce bout de nuage, à la belle étoile. Fais-moi confiance. Demain matin, nous allons... Mais qu'est-ce que... Oh, un piano! Un petit piano à tulle, tout noir habillé. Oh là là! C'est un vrai rêve d'artiste, ça. Il faudrait le remettre à quelqu'un de bien. Quelqu'un qui saura le cajoler, le dorloter, l'entretenir avec grand soin. Ah, ça, que j'aimerais en jouer, ouais, ouais. De quoi? Ah, tu crois que je pourrais en jouer? Mais tu ne te rends pas compte, petit coucou, tu ne te rends pas compte, jouer à cette heure-ci de la nuit. Mais je vais réveiller tous les petits chérubins du ciel, là. Au contraire, dis-tu? Tu crois qu'ils aimeraient ça? Bon, après tout, pourquoi pas, hein? Pourquoi pas? Quand tous les pingouins se rassemblent en coin, on les voit battre des ailes. Quand tous les pingouins se rassemblent en coin, on les voit se débattre au loin. Il y a le père et puis la mère qui se promènent bien gentiment, surveillant les sœurs, les frères qui se débattent au vent. Quand tous les pingouins se rassemblent en coin, on les voit battre des ailes. Quand tous les pingouins se rassemblent en coin, on les voit se débattre au loin. Ils passent des journées entières à plonger sous l'eau glacée, à trotter, à se laisser faire, faut bien s'amuser. Quand tous les pingouins se rassemblent en coin, on les voit battre des ailes. Quand tous les pingouins se rassemblent en coin, on les voit se débattre au loin. Ce sont d'habiles nageurs et même d'excellents plongeurs. Faut les voir se dandiner, y a quoi rigoler. Quand tous les pingouins se rassemblent en coin, on les voit battre des ailes. Quand tous les pingouins se rassemblent en coin, on les voit se débattre au loin. Ça t'a plu? Ça t'a vraiment plu, là?
Ah, cher petit coucou, heureusement que tu es là pour me tenir compagnie en plein ciel. Que ferais-je sans toi? Bon, ben comme je n'ai pas encore sommeil, poursuivons nos recherches à l'intérieur du sac de ce bras de Fernou. Mais ma parole, qu'est-ce que j'aperçois là? Des petits soldats? Oh, et pas n'importe quel soldat. Des petits soldats du roi. Oh là là, tout de blanc et rouge, habillés. Ah, tiens, mes petites souris, je vous avais complètement oublié, là. Que dis-tu, mon petit coucou? Hé, ne parlez pas tous ensemble. Du calme. Voyons, mais du calme. Hic, ça suffit, là. Ça suffit. Ça suffit. Bon, que disais-tu, mon petit coucou? Silence. Silence. Le silence. Ah, tu veux que je souhaite la bienvenue au petit soldat du roi sur notre nuage? Et pourquoi pas? Ah, quel grand cœur tu as, charmant petit coucou! Mais oui, vous aussi, là, mais oui, voyons! Bon, bon, alors place au petit soldat du roi! Par les plaines et par les bois, par temps chaud et par temps froid, ils avancent trois par trois, les braves soldats du roi. Et vive le roi! Quand c'est la fête au village, on voit défiler les pages entre deux rangs de soldats qui saluent bien bas le roi. Et vive le roi! Quand ils ont gagné une guerre, les soldats regagnent leur toit. Avec une allure fière, ils donnent le drapeau au roi. Et vive le roi! Et si parfois le château est en deuil de son roi, tout son peuple prie là-haut, tandis que chantent les soldats. Et vive le roi! Ah, c'est quand même agréable de se retrouver tout à coup en plein ciel. Ah, si j'avais une ville à construire, c'est ici qu'elle serait. Toujours en compagnie de Madame la Lune et de Monsieur Soleil. Et puis, on voyagerait non pas de village en village, mais de nuage en nuage. Fini les tremblements de terre, les déluges, les inondations. Tout serait calme, serein, paisible. Ce serait bien plus chouette. Pas vrai, les amis? je savais que vous penseriez comme moi, je le savais. Quoi, qu'est-ce qu'il y a? Ah, vous n'avez pas sommeil? Et vous voulez que je vous chante une chanson? Bon, c'est entendu. Mais ce sera la dernière. Ensuite, au dodo. Ma petite canne à pêche, mon chapeau de paille troué, c'est comme ça que je vais pêcher sur un vieux quai rapiécé au bord d'un lac isolé. Bonjour voisin, je viens vous causer. Comment se porte Madame la truite depuis que son petit a pris la fuite? Madame la carpe a-t-elle reçu ses paillettes d'or qu'elle a perdues? Ma petite canne à pêche, mon chapeau de paille troué, c'est comme ça que je vais pêcher sur un vieux quai rapiécé au bord d'un lac isolé. Bonjour voisin, viens vous causer. Dites-moi si Monsieur Brochet a gagné son dernier procès, si la nièce de la tante Anguille a pu revoir ses deux petites filles. Ma petite canne à pêche, mon chapeau de paille troué, c'est comme ça que je vais pêcher sur un vieux quai rapiécé au bord d'un lac isolé. Bonjour voisin, je viens vous causer. Dites-moi si le petit méné a épousé la belle dorée et si le vieux crapait placote toujours avec la grosse barbotte. Ma petite canne à la pêche, mon chapeau de paille troué, c'est comme ça que je vais pêcher sur un vieux quai rapiécé au bord d'un lac isolé. Bonjour poisson, je vais vous causer. Bon,
Alors maintenant, essayons de dormir un peu, car demain, nous avons tous ces cadeaux du Père Noël à distribuer. Mais qu'est-ce que c'est que ça? Mais ma parole, on dirait une étoile filante! Aïe, aïe, elle trouve sur nous! Vite, mes amis, par terre, ils ne bougeront plus! Debout là-dedans! Debout là-dedans, c'est fini, là! Mon petit coucou, es-tu là, mon petit coucou? Oh, tu m'as fait peur! Oh, vous aussi, vous êtes sains et saufs, chère petite souris! Eh bien, la bonne heure! Et mon petit piano, là? Quoi? De quoi? Tu t'es cassé une petite patte! Oh, le pauvre! Et c'est pour cela que tu jouais en mineur! Ah, comme je te comprends, là. Allez, viens doucement dans mes petits bras, là, que je te console un peu, là. Dors, mon petit piano. Dors, dors, tout près de moi. Dors, mon petit piano. Je prendrai soin de toi. T'es mon copain des mauvais jours, mon ami tu seras toujours. Je saurai bien te conserver, je saurai bien te protéger. Dors, mon petit piano. Dors, dors tout près de moi. Dors, mon petit piano. Je prendrai soin de toi. À peine sors-tu de la fabrique, que t'as la tête pleine de musique. Tu sèmes la joie dans les maisons, et quelquefois naît une chanson. Dors, mon petit piano. Dors, dors tout près de moi. Dors, mon petit piano. Je prendrai soin de toi. Et si jamais on t'abandonne, je t'emmènerai dans mon grenier. Et jamais, jamais plus personne n'osera te vendre au marché. Monsieur le Tout-Puissant Larot, qui nous voyez en ce moment-là, je vous demanderai en cette nuit de Noël de bien vouloir veiller sur ma petite famille de carton et de ferraille. Bon, voilà, c'est tout. C'est tout ce que j'avais à vous dire. Alors, bonne nuit. Oh, bonne nuit à vous et à tous vos archanges. Et chers humains. Oh, j'oubliais. Un joyeux Noël à votre père Joseph et à votre petite maman, là, Marie, hein, c'est ça. Bon, ben voilà. Ben, c'est fait. Maintenant, essayons de dormir.